بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан тахӀияталъул какалъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана доб зухӀаялъул какалъул заман гӀуж бугин абун, бакъ хечалъул къадаралъ борхаралдасан байбихьун, бакъ зоб бакьулъе щвезегӀан. Нехеца гьединго цӀалана гьеб базе лъикӀаб ихтиярияб тӀаса бищараб заман бугин абун, къоялъул ункъо бутӀаги абун цо бутӀа иналда аскӀоб, гьелъул хӀакъалъулъ кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, гьеб зухӀаялъул как балаго, кӀиябго сура, сурату Шамсги, гьединго ВалзухӀа абулеб сураги цӀализе суннатаб бугин абун, гьединго гьениб цӀализе бачӀанин абун Къул я айюгьал кафирунги, гьединго Къул гьуваллагьу ахӀадги. Гьединго нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, машкӀидалда жаниве лъугьарав чиясе машкӀид кӀодо абиялъул кӀиго ракагӀат жинца базе, ай тахӀияталъул как базе, кигӀан гъосул машкӀидал жаниве лъугьин такрар хьананигицин, яги досие машкӀидалда гӀодов чӀезе бокьичӀонанигицин, машкӀид кӀодо абиялъул кӀиго ракагӀат базе суннатаб бугин абун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана Муслим, Бухарияс жиб бицараб. Нужер цояв жив машкӀидалда жаниве лъугьараб мехалъ, жив гӀодов чӀогейин абейила, жинца тахӀияталъул кӀиго ракагӀат базегӀан. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, машкӀидалда жаниве лъугьарав чиясе машкӀид кӀодо абиялъул кӀиго ракагӀат базе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتفوت التحية بالجلوس الطويل». Доб машкӀидалда жаниве лъугьараб мехалъ базе суннатаб машкӀид кӀодо абиялъул как, гьеб тахӀияталъул как борчӀун кколела, халатаб гӀодов чӀей чияс гьабунанани, гъобги бачӀогун, жанив лъугьунги лъугьун, халатаб заманаялъ чи гӀодов чӀананани, гьесухъа доб тахӀияталъул как байи борчӀун кколела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб гӀемераб халатаб заман бугин абун, кӀиго ракагӀат балебгӀансеб къадар. ГьедигӀансеб къадаралъ чи гӀодов чӀанани тахӀиятги бачӀогун, гьесухъа тахӀияталъул как борчӀун кколела. وكذا القصير إن لم يسه أو يجهل. Гьединго къокъаб дагьаб заманаялъе чи гӀодов чӀанани тахӀиятги бачӀого, гьеб мехалъги гьесухъа тахӀияталъул как борчӀун кколела. Кида гъосухъа гъоб къокъаб заманаялъ гӀодов чӀанахъа тахӀияталъул как борчӀулебин абунанани, гъосда жинда лъазеги лъачӀогун гореб, гьединго кӀочонги кӀочончӀогун гореб жиндихъа гъодинан гӀодов чӀанани тахӀияталъул как борчӀулеблъи. ЛъачӀогунги гореб, гьединго кӀочонги гореб. Ай, борчӀулеблъи лъан, кӀочончӀогун гьединан жив гӀодов чӀананани дагьаб заманаялъ. Амма гъосда лъачӀогун яги кӀочон гъов гӀодов чӀанани дагьаб заманаялъ, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, досие суннатаб бугин абун, жинца вахъинги вахъун тахӀияталъул как базе досухъа гъодинан кӀочон гӀодов чӀанани къокъаб дагьаб заманаялъ тахӀияталъул как борчӀуларин абун. Щайилан абунанани, кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама рузман къоялъ жив минбаралда тӀадги гӀодокӀун вугеб хӀалалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, Сулайк ал-ГъатӀафани абулев асхӀабасдехун, радияллагьу гӀанхуясдехун, гъов асхӀаб, Сулайк абулев асхӀаб, жив гӀодокӀиндал, жинца тахӀияталъул кӀиго ракагӀат бачӀогун балалда цеве, аварагас досда абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мун вахъайин абун, дуца кӀиго ракагӀат базеги байин абун. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, кӀочон яги лъачӀогун, къокъаб заманаялъ тахӀиятги бачӀогун чи гӀодов чӀананани, гъосие суннатаб бугила жинца тахӀияталъул как базе. ويلحق بهما على الأوجه ما لو احتاج للشرب فيقعد له قليلا ثم يأتي بها. Гьеб кӀочеялдаги гьединго лъачӀогун чи къокъаб заманаялъ гӀодов чӀеялда нахърегӀизабулела гьеб жо, гьав машкӀидалда жаниве лъугьарав чи жив хӀажалъан вачанани къечон вукӀун хин гьекъеялде. Цинги гъосие бегьулила жив гӀодо чӀезе дагьаб заманаялъ хин гьекъезехъе гӀоло, цинги жив тахӀият базе вачӀинейила. Щайилан абунанани, щегорехи, вахун чӀун хин гьекъезе карагьатаб букӀинахъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьехияло, дов къечоца холо вугев чиясе, къечарав чиясе бегьулила жинца гӀодокӀинго гӀодокӀун хинги гьекъон, цинги жинца тахӀияталъул как базе. Гьелде данде ккункӀутӀи гьабунин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда Рамли абулев нехер мазгьабалъул бергьарав гӀалимчияс Нигьаят абулеб тӀехьалда жаниб. Гьев жив анила тахӀияталъул как борчӀулин абураб рагӀиялде, гъов машкӀидалда жанив лъугьарав чи жив гӀодо чӀеялдалъун хин гьекъезе. Хин гьекъезе гӀодо чӀанани, гьеб мехалъги тахӀияталъул как борчӀулин абунила нехер мазгьабалъул гӀалимчи Рамли жинда абулев. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Зайнуддинил мугӀалимасул тӀехь ТухӀфатул МухӀтаж жинда абулеб, гьениб жаниб бугела, машкӀидал жаниве лъугьананани, каки чури биххун бугеб хӀалалъ, цинги дов жив гӀодо чӀанани каки чуризе, гьесухъа гьединан гӀодо чӀеялдалъун тахӀияталъул как байи борчӀун кколела. Щайилан абунани гьес кӀарчанхъи гьабиялъе гӀолойила, гьеб гӀодоги чӀун каки чуризе щибниги хӀажат букӀункӀутӀиялдалъун кӀарчанхъи гьабиялъе гӀоло, досухъа тахӀияталъул как байи борчӀун кколела каки чуризе гӀодо чӀананани, дос вахун чӀун чурейин абила каки. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «لا بطول قيام أو إعراض عنها», тахӀияталъул как борчӀун кколарила, халатаб заманаялъ машкӀидал жанив лъугьарав чи вахун чӀанани. МашкӀидал жаниве дун лъугьанани, цинги дун гӀодокӀинчӀогун, халатаб заманаялъ вахун чӀанани, дихъа тахӀияталъул как борчӀун кколарила. Гьединго гъоб тахӀияталъул как дица балароин абун дун гъолдаса вуссананиги, дихъа гьеб мехалъги борчӀун кколарила тахӀияталъул как. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, вахун чӀун вукӀиналъул шартӀалдайин абун. Ай, вахунги чӀун вугеб хӀалалъ гъов жинца гьеб тахӀияталъул как балароин абун гъолдаса вуссанани бугила, гъосухъа тахӀияталъул как борчӀун кколарев, амма жинца гьеб балароин абун гъов гӀодо чӀананани, гьеб мехалъ гъосухъа тахӀияталъул как байи борчӀун кколела. «ولمن أحرم بها قائما القعود لإتمامها». Гьев чиясе бегьулела, жинца гьеб тахӀияталъул как бухьарав вахунги чӀун вугеб хӀалалъ, машкӀидалда жанивеги лъугьун, дица вахун чӀун тахӀияталъул как бухьана, цинги дие гӀодо чӀезе бегьулела дица гъоб тахӀияталъул как байи тӀобазабизе. Ай, тахӀиятги бухьун, дун гӀодо чӀун гъодинан тахӀияталъул как дица тӀобазабизе бегьулела гӀодоги чӀунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. «وكره تركها من غير عذر». Гьеб тахӀияталъул как байи машкӀидал жаниве лъугьарав чиясе тезе бачӀогун тезе карагьатаб бугела, щибниги жиндие гӀузруги гьечӀогун, мисалалъе босун, унти букӀун, яги хутӀба абизе заман щун букӀун рузман къоялъ, гьеб мехалъ хутӀба абулев чи лъугьараб мехалъ, гьеб мехалъги гьесие гӀузру бугела. Яхинани КагӀба рукъ бугеб машкӀидалда жанив лъугьана Масжидул ХӀарамалда жаниве, гьеб мехалъ гъосие тӀаваф абизе бокьарав чиясеги суннатаб гьечӀела жинца гьеб тахӀияталъул как базе, наоборот, карагьатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гъодинан тӀаваф абизе бокьарав чиясеги, гьединго хутӀбаялъул заман щун букӀун, хутӀба абулев чи машкӀидалда жанив лъугьараб мехалъ гъосие карагьатабцин бугела жинца доб ахиралда тахӀият базе, ай хутӀба абун хадусанги, гьединго тӀаваф абун хадусанги гъоб тахӀияталъул как базе карагьатаб бугела. Гьединаб гӀузру хутӀун хутӀараб мехалъ, гӀузруги гьечӀогун тахӀият бачӀого тезе карагьатаб бугела. نعم، إن قرب قيام مكتوبة جمعة أو غيرها. Уйин абулеб буго Зайнуддиница, битӀараб бугела, фаризаяб как базе гӀагарлъун батанани заман, ай рузманалъул как букӀа, цогидаб фаризаяб как букӀа, гьеб базе заман щун гӀагарда батананани, وخشي لو اشتغل بالتحية فوات فضيلة التحرم انتظره قائما. Цинги гъов хӀинкъизеги хӀинкъананани, жив тахӀияталъул как баялда машгъуллъанани, гъолде вуссанани, жиндихъа имамасда хадуцун как бухьиналъул Аллагьу акбаралъул хиралъи борчӀизе гурин абун хӀинкъананани, гъов жив вахун чӀун вугеб хӀалалъ гъоб фаризаяб как, рузманалъул как букӀа гъоб, цогидаб как букӀа, гъоб базегӀан жив балагьун чӀелила тахӀиятги бачӀого. Ай, дун машкӀидалда жаниве лъугьана, цинги дида батулеб буго заман щун, рузманалъул как букӀа, цогидаб фаризаб как букӀа, гьеб базе гӀагарлъун батанани дида, гьеб мехалъ дун гъоб фаризаб как баялъухъ вахун чӀун вугеб хӀалалъ вахун чӀелила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъосул тахӀияталъул как цинги гъоб фаризаб какалда жанибе лъугьунила. Гъоб рузманалъул как баялдалъун гъобе жанибе тахӀияталъул какги лъугьунила. Гьединго цогидаб фаризаб как баялдалъун гъосул гъоб тахӀияталъул как гъоб фаризаб какалде жанибе лъугьунила. Гьелъ машкӀидал жанив лъугьарав чи жив валагьун чӀелила, вахун чӀун вугеб хӀалалъ гъоб фаризаб какил заман щун батанани гъоб базегӀан жив валагьун чӀелила, вахун чӀун. ويسن لمن لم يتمكن منها ولو بحدث أن يقول. Суннатаб бугила гьев чиясе машкӀидал жаниве жив лъугьарав, амма жиндие рес рекъечӀеб жинца гьеб тахӀияталъул как базе. Какичури биххиялдалъун букӀа, цогидаб жоялдалъун букӀа, цинги гьединан какичури биххиялдалъун бугонигицин тахӀияталъул как базе рес рекъечӀев чиясе суннатаб бугила жинца абизе: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أربعا. Гьеле гьеб سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم абун, гьеб тасбихӀ абизе суннатаб бугила ункъо нухалъ гъодинан тахӀияталъул как базе жиндие рес рекъечӀев чиясе. وتكره لخطيب دخل وقت الخطبة. Гъоб тахӀияталъул как базе карагьатаб бугила хутӀба абулев чиясе, ай рузман къоялъ хутӀба абизе заманги щун, гьеб мехалъ гъов хутӀба абулев чи машкӀидал жаниве лъугьараб мехалъ, гъосие карагьатаб бугила жинца гъоб тахӀияталъул как базе. ولمريد طواف دخل المسجد, гьединго карагьатаб бугила тӀаваф гьабизе бокьарав чиясе, доб Масжидул ХӀарамалда жаниве лъугьараб мехалъ, гъосиеги карагьатаб бугила жинца доб тахӀияталъул как базе. لا لمدرس خلافا لبعضهم. Амма мударрисасе, дарс кьолев чиясе карагьат гьечӀила жинца тахӀияталъул как базе машкӀидалда жаниве лъугьараб мехалъ. Амма гьел гӀалимзабазул цояс абураб жоялъул гӀаксалдейила гьездасан гьев вугин абун хъвалеб буго Заркаши абулев гӀалимчи ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьев Заркашияс абунила, жиндир мугӀалимзабазул цоясасан хутӀба абулев чиясда рехьун вукӀунин абун, дов дарс кьолев чиги досиеги карагьатаб бугин абулеб буго Заркаши абулев гӀалимчияс, машкӀидалда жанив лъугьараб мехалъ дарс кьезе заманги щун бугонани, жинца тахӀияталъул как базе. Амма бергьинабураб рагӀиялда рекъон дарс кьолев чиясе карагьатаб гьечӀила жинца тахӀияталъул как базе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб тахӀияталъул как баялда нехеца тӀадчӀей гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.